Правительство ларӑвӗнче паян республикӑн ҫитес вӑхӑтри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика лару-тӑрӑвне уҫӑмлатнӑ май 2019-мӗш, ҫавӑн пекех планпа пӑхнӑ 2020-мӗш тата 2021-мӗш ҫулсенчи бюджечӗ ҫинчен калакан саккун проекчӗпе паллаштарчӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес ҫулхи бюджетӑн тупӑш пайӗ 48 миллиард тенке яхӑн пулмалла. Тӑкаксем вара 46 миллиард тенкӗ ытларах. Укҫан пысӑк пайне яланхиллех социаллӑ тытӑма аталантарма ярӗҫ, 31 миллиард тенкӗ ытларах. Ҫав шутран вӗрентӳ валли 14 миллиард тенкӗ яхӑн уйӑрӗҫ. Ҫапла майпа Шупашкарта кадет корпусӗ ҫумӗнче хоккей вӑййине аталантарма пулӑшакан ятарлӑ центр хута яма, Ҫӗнӗ хулара вара 1600 вырӑнлӑ шкул уҫма палӑртаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне вӗрентӳ учрежденийӗсене тӗпрен юсама, ача сачӗсенчи апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли пӳлӗмсене ҫӗнетме, ял ачисем валли шкул автобусӗсем туянма шутлаҫҫӗ. Сывлӑх сыхлавӗ валли 3 миллиард тенке яхӑн уйӑрӗҫ. Укҫана медицина ҫурчӗсене юсама тата фельдшерпа акушер ҫурчӗсене хута яма усӑ курӗҫ. Культура тытӑмӗ те ҫулсерен вӑйлансах пырать. Ҫитес ҫул Етӗрне районӗнче ҫӗнӗ культура центрӗ уҫӑлӗ. Куславкка, Каҫал, Патӑрьел тата Канаш тӑрӑхӗсенче вара клубсем хута кайӗҫ. Ҫул-йӗр хуҫалӑхне вӑйлатма 2019-мӗш ҫулта 4 миллиард ытла тенкӗ укҫа пулӑшӗ. Хысна пирки калаҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев министрсене федераци центрӗпе, ҫавӑн пекех ҫӗршыв шайӗнчи ытти тытӑмсемпе те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине каларӗ. Районсемпе хуласен те тупӑш ҫӑлкуҫӗсене вӑйлатмалли ҫинчен манмалла мар. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.